mohenam Sri Tapir Gao. 35 Pangin Assembly Constituency legaruna ayahenam Ojing Tatung. Siang District loge Chairperson Zilla Parishad, Kosini Bang, Panchayat Leader Alo Takam, MP, MLA ini aigona Siang District loge officer leader, Consultant maninam ex-minister Sri Tahun Takam. Delok pengoge ate gia pengoge mani hidunam. Kupung guma holo, humang guma lo. Committee upak se takame kabol dunam. Yam heme, amge bodopem, yege bodopem committee ulenam. Ulu Chairman e, ZPC, OC, delokke Secretary, Haji Hura, delokke Vice President, Tatar Tadi, delokke committee alu yeguna takam. Ai udo, ulu Mingka hinam, Adi ke mingka hinam MP e. Ujing hilo, alke local leader hilo longina ari. Melo 32 MLA apa, dekom, melo kom, lupe namem luto, name melo lembo atokom, ngolu, Arunachal government, amun pa aru, hilo MP biji, local MLA aru, dekom government, name airu pemudo, area hime, me adla, ailen kueme, du, kueme kangan kunam dem, airu pemung melola, ago matale ni kuye. Olu, Siang district 2000 flood de lakom, major effect nam district. Delok ila, waktu lagi manga, 27 June delo, Rottung lele pada kenyok bai. 28 June delo, Simang biseme Honorable Minister Rajnath Singh inauguration ito. 29 morning 6 baji delo, Kuyong bise ulik bai. Dem iran tete langela, konno August 26 longa delo, bisu buhulang, yingkum enbol ko gabu, tumrok da, eke ko taleng kedeng di nanga dulu. District ara lo, 35 Pangin pana me. Takame, Siang district kolo MLA, airu MLA kira, Eastern Parliamentary MP, ila ke kanga bina me, airu MLA. Ngo, 35 Pangin public em kom koi thidu. 2000 flood delo, uam pini ko amto, government igu to yama. Kono lelege pahe gade bai gadu athero amtoku, huyom em amtoku, lelek belo longa kenikko, huyom belo longa kenikko. Huilo ebian gede holo longa, lo ingko lang lo idu. Ikuname, Siang District MLA anyi ekom, Eastern Parliamentary MP ekom, public ke, nolum amun men anam tungko nem kom, rat be hitu nem kom. Ami hi emri kema imelo, long ayo nolum au mem amun men pie. Public ko lok ran nam, ngoge dem public ko ikunam. Dem ila, rima hi, moje ko hupak, Arunachal government em kom ngolu de tiko mangkam mutu mae major wi mange upak ngoluk MLA Ojing Tasing lead la Songgom belok ke koleng eme life power ko neiken ila de kom major age. Supu him bridge inam hikom major agere. Hydel dam ikunam te kom major agere. Lelek road tung me ikunam be kom major agere. Government de ngoluk muinam takam bentu, eko kom bilana government kamai at a time. Idokuem. Hilo ngoluk mengkaya MP adu. Chief Minister me nolu Siang District MLA anyi lang MP nolu request dola. Siang hime, Subbu lo e, aerial survey ko kom ibilai kam ngo kumdung. Agami ke kahinam de proposal de tina adoko, agami ke kahinam de angudung. De ila melokom 32 MLA em koito. Chief Minister me discussion ido kom, DCM me discussion ido kom. Agami ke kato langkala, agom lubieku. Aru Ojing Hinying ilu bom hidung, delok ila, nohuila MP e, pem amo kanganam de. No airu pe mui mudo, iname. Ami lu polong no lubi kumae, nok ami kanam em no lubi. Ikuname, Siang District MLA anyi, MP no, bojeko, lubur enam kai pe mo mudu. Delo gade delo, area hok dumange, kondo 26 August longa delo, longa lo hu tongnam lega, ami e turkai. Huyo lo tok de melo kapedi ide. Ikuname, kabung ila, yubuk telo, anyong anyong ko. Ami em kosto bilang ela, kabu, ko kakiam. Delo ilang ilang ela, ying kuping, damage e ying kuping ila, suksing kotom kai, kuine kotom kai, bareng kotom kai, toku melo e, portion ko, amo kotom la ikuname. Bupak, ngolu ke, sine, bridge e kom, side kom, kone ko kettung, ede kom secure mang. Ikuname, dem takam, dem, eter eter Ojing, awi hok MLA initiate ta government no lugie, iname are telo, nok kanggu namko, dorkar weapon emna, tuilo ngolu nom ai mui mulu. Delokke, bime ngolu bojorung ko holo mui ngai, Subbu ya dolo holo. Bime, kono ho, singsam me kom, dudung, bime ngolu kapedi ye kun. Karon holo, iji ruma ne ate ke he. Major proposal mile ke ko pak Ojing ke lok ai. Ikuname, bime inam lega kom nok lugur dorkar ye. Iname him tungul immediate pagla melo murkong ajong ko Ojing e CM me luri kila kendu lai. Tender ima, kana akono bua ke irom motokam ngolu al him dandu. Tender dem kom lamen itoka. Ikuname, holo, major banggo holo ke major population e, Yingku, Sine, Yibuk, Lising, Mesing, dolung ango ko kaname, ngolu kono hum ke bangila, ilo nolu ko ko hume, ngolu public side lo, banggo kom pet tahila yubi kumang, ikuname, ilo lo ko ngolu he, yam hume, bai ga duk poro em, iname. Airu pemudo, delokke nom ateke MPM request name, him ngolu, ban kokom ipe lagi, ngolu public hok muinam. Eti ko ageri penam, ai. Iname, nokom, koan bayu haksin he. MP dem na meyam te ini. Kapurau moko itunem. Hurum hurum dudo, age inam de holo. Ye bom inam, inam. MLA 27 him lo ye bodu. 27 him tu pumaru ye, takam muinam tu pamai. Idokom. Anyo e ngonom request ko kadung. Bime ngolum immediate are holo. Ban ko eduru ekum naro ekom. 50 lakh ko noge. Pelok pelok okta la. Upung amin holo no bilik lai kam ngo kumdung. Iname airu pemudo. Chief Minister me kom detail el kobi dakuika. Delokke aerial survey rem dan ngo repeat lu kaptu. Nolu monthly team ko idokom. Paglai melo nok awe Delhi en Kumar Hadi kana bolu ko CM na ila. Rottu hok ila aerial survey ko. Ini dulu lai kam ngo kumdung. Iname delo Ojing ke proposal em kom CM kom abi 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 ka kangela. O aro ko he ko mai idunam awe kom kai. Ikuname. Airu pemudo. Aipe yega jolai ka mungke hidung. Iname dolung keding. Banggo em kom ngo airu nolum koi kido. Takame ager hokom dunge ko huma. Takame leko edurula. Tau ko pangan kom. Rima hek ibe pelagi dong. Takame ran la iname. Rima ko rima ngulu. Final la rima. Ngulu ngulu ke hinying ke keba batinam yuma. Ko yup holok ke tibo milinam takame tu rima balong ngulu. ikai, idoku eme ngoluk bumin hoying ke amin no. Yei dakang em kom aipe ye langka. Delokke proposal himdan, himdan bilaika, CM me kom ngolo ebin ebin lugom bilaika, Major Agen Mili hime, ila mana me koro kan ila nama kolem, lagane ibe kolaikan, ngo kum dolang ok agom kolu sa, takam agam.